He whakamanumanu i te mana o te Tiriti o Waitangi me te mana hoki o te iwi Māori. Hei tā Pita Sharples o te Rōpū Torangapū Māori, koirā kē te ia o te kauhau a te Toihau o Reipa, arā a Phil Goff inanahi. Mēnā kei te whakaaro a Reipa ka whakapiri atu te Pāti Māori ki a rātou ā muri iho o ngā pōti e tū mai nei, me pūmau rātou ki ngā oati o te Tiriti o Waitangi. Ā, kai hē tana kōrero mō te Tiriti, nāna i kaha ki te kōrero mō te Tiriti i, i Waitangi, ā, i Rātana. Nā reira, koinā tāku, ā, he kōrero noa iho tēnā kōrero, kua kōrerohia i te marae. Ko te whakapae a Pita Sharples, korekore rawa te kauhau a Goff ki te motu i whai whakaaro, i mihi rānei ki ngā kaupapa kua tutuki i te iwi Māori hei hiki i te ohanga o Aotearoa. E kotahi anake tana kōrero mō tātou te iwi Māori. Ko tēnā kōrero e whakaparaha ki ngā a tātou rangatahi, arā, a tātou rangatahi kore mahi. Ā, āe, kī mai he iwi maumau. Engari ki tā tātou, te Māori, ko te rangatahi o tātou rangatira mō ngā āpōpō. Tino rerekē a tātou whakaaro. Nā reira, kai hea ngā kōrero kua kōrerohia e ia i runga i te marae i, i, i Rātana? Tētahi o ngā āwangawanga a ētahi o ngā kaitautoko i te Pāti Māori, ko ngā pōraru kei te whakawehewehe i ngā mema pāremata, e ai ki tā Pita Sharples anō, kei te kaha rātou ki te whakatika. Kaha mātou ki te whakaoti i tēnā, ā, kua tukuna atu ki te pāti, te pāti matua, mā rātou e whakahaere tēnā kia, kia mahi, kia whiriwhiri kei hea te, te rongoā mō tēnā. Engari kei te mahi tahi tonu. Ko tētahi tino kaupapa kei te tohe te Pāti Māori kia takahuritia e te kāwanatanga ko te utu kaimahi iti rawa. Joe Glenn, Te Karere.